Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 31 tarík Me 2026, aijjar hóboror surhí. Rohingyar hátiyar dóriya dhaiyór 45 Wrightor hossúr bon. Iran Amerikar larái bon goríbar nukiliyar hátiyaror perecan. Mok hátiyar dóijje dhaiyór elan, Arkanoré guñça loibar thaim hañsé toiyari. Amerikar hókumotor toiyari, mahamma ókkolore decóre basaibár bajet baráibo. IOM Bangladecór boiçók Rohingyare modot goríbar. Mongdo cóoror Rohingyar perecan, noiya karfiu zari. Facebook kompanir elan, Instagram, WhatsApp, Facebook man estemal gorí nofaribár. Thailandor hókumotor gireftaror Rohingya Bormar decóttu ókkole wafes dibar perecan. Aijjar hóboror kúlasa. Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de dhaiyór lamba thaim foijjonto Arkanor bútore mukabela gorédde zibá ARSA r zibá zimmadar Bangladecór hókumotor hátor modde bon asé de híbare 45 Rights or torfóttun dóriyana arrest warrant zari goríbolla buli ICC, International Criminal Court de Rohingya háttor dhaiyór de héndilla 45 Rights or Council or zimmadar miliyana héndilla ARSA r zimmadarore dóribolla dorhás goijjíl de mabela yián 45 Rights e gollot rastar modde estemal goijjé ar ARSA re bodnam goríbolla de ARSA hoóde ibá Bangladecór nozoror modde hóraf óibolla goijjé de héndilla mabela buli hoi duniyar báfasindar dhaiyór ókkole 45 Rights ore hossúr bon diye yián ekkán gollot rastar modde hái maijjé buli yó 45 Rights or uore perecani zahér goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Human Rights or torfóttun Mok hátiyar dóijje de dhaiyóre Rohingyar uore zulum goijjé de mabela loi duniyar torfóttun action loibolla dorhás goijjé de híyanor fúañti fúañti héndilla 45 Rights or torfóttun ARSA re dóribolla yó statement zari goijjé de yián ekkán Rohingyalla ekkán bicí sintar de perecanir mabela buli yó insaniyotor hókor dhaiyór ókkolor báfasindar ókkole elan goijjé. Ehónor thaimor modde 45 Rights or statement or zoriya fura Rohingyar koumor uore de ARSA r uore bicí luksan foóñse de héndilla kisimor mabela goijjé de híyanor fúañti na. Arkanor bútore ehónor thaimor modde hontará zulum gorér ar hontará ki gorér ki nogorér híyanore 45 Rights or torfóttun gom gorí talac gorí mabelare tahkikat gora foredde zagar modde. Myanmar Arkan state or bútore Mok hátiyar dóijje de dhaiyór torfóttun ehónor thaimor modde 14 wánor uore foijjonto cóorore Mok hátiyar dóijje de dhaiyór hátor modde asé. Mumikká aró tindán cóorore, ziín niki Sittwe, Myaung, Kyaukphyu hóde íinore loibolla becá-becí kucíc gorér híin ó eddók eddók Mok hátiyar dóijje de dhaiyór de military hátor modde asé de híyanor fúañti na. Mok hátiyar dóijje de dhaiyór zimmadar torfóttun mumikká guñça Arkan state ore loibolla ar kontrol or modde aníbolla buli thaim hañsé aiccé buli yó Mok hátiyar dóijje de dhaiyór hotá hoiya zimmadar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Guñça Arkanore Mok hátiyar dóijje de dhaiye kobza gorí loi aiyé de óile Arkanore torki goríbolla de Arkanor modde asé de decótta manúic beggúnor torfóttun bol dibolla buli Mok hátiyar dóijje de dhaiyór torfóttun dorhás goijjé de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modde hom thaimor bútore mumikká guñça Arkan Mok hátiyar dóijje de dhaiyór hátor modde foóñsi faibo buli yó Mok hátiyar dóijje de dhaiyór torfóttun aijja becá-becí elan goríle ar tarár torfóttun lage de héndilla saman edde bol ókkol becá-becí furafuri bonir gái ar mumikká Arkanore loi faredde óile beggúnore sáñt edde bol edde Arkanore torki goríbolla yó modot goríbolla aros goijjé. Aró héndilla baár decór torfóttu yó NGO ókkolore yó becá-becí Arkanor uore diyan dibolla yó dorhás goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Amerikar hókumotor president Donald Trump or hókumotor dui lombor vice president JD Vance or torfóttun Iranor hókumot loina larái bon gorí zaibolla thaim hañsé hañsé hálotor modde aiccé de híyanor fúañti na. 60 dinor uore foijjonto larái bon gorí zaibolla buli Amerikar de Iran loina deal goríbar hañsé hañsé thaim aiccé buli yó president Donald Trump ottu yó elan gorédde híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modde Iran edde Amerikar bútore ekkán perecanir mabela mukabela gorá fore, ziyán niki uranium zibá nuclear hátiyar bana de uranium sisi ibá Amerikar hókumotore foóñsai dibolla de mumikká nuclear hátiyarore banai nofaribó. goríbolla buli Amerikar torfóttun Iranore dómki dedde yiánor fúañtena lorai bon óibolla buli thaim hañsá hañsá hálotor modde aileyó nuclear mamala zoriya perecani ókkol mukabela gora foredde híyanor fúañtena háiddinolla lorai bon gorí nuclear babote fore báfibo buli hoi Amerikar hókumote sinta báfana goredde híyanor fúañtena Iranor torfóttu yó mumkin nuclear hátiyar uranium hóde íba héndilla Amerikar hókumotoré di féla foredde óile lorai honó hálotor modde bon no goríbo buli hoi Iranor torfóttu yó Amerikar corotoré inkar goredde híyan zanai diye. Duni decór bútore maze maze perecani ókkol ehónor thaimor modde beca beci soler buli yó hoiye. Yián óiye de US report. Singapuror modde decór babote Amerikar torfóttu de héndilla aró beca beci dhaiyek ókkol loiyóna mocuwara goijjé de íbar modde ziín niki powerful mahamai dec ókkol asé híinoré mumkin decóre basai fare de héndilla budgetore beca beci barai zaibolla buli Amerikar hókumotor Defense Ministry torfóttun aziya elan goijjé de híyanor fúañtena ehónor thaimor modde Chinaye beca beci héndilla technologyr uore de hátiyaror uore beca beci dómki ókkol diya de héndilla hálot loiyóna mumkin mahamai decór torfóttun decóre basai fare de héndilla thiañ foicá de military de héndilla saman ókkolor uore budget baraibálla buli Singapuror boitókor modde dorhás goijjé de íbar modde héndilla beca beci minister de héndilla hókumotor zimmadar ókkol házir óiye de yíanor fúañtena. Ehónor thaimor modde Chainar hálot loi na Amerikar hálot loi beca beci taallukot tákileyó, lekin Amerikattú aró Chainaye beca beci hátiyar de oinno military training or uore beca beci torki ókkol óiye, aró héndilla bútuzza beca beci dómki ókkol foóñse de hálot ín loi mukabela gorí faribálla buli dec ókkolore toiyarit loibálla buli Amerikar torfóttun dorhás goijjé. Yián óiye de US report. Myanmar Arakan state or bútore Mog Bormar genocide háiyona Bangladesh Cox's Bazar 33 din camp ot de Bhashan Char diyat asé de Rohingya refugee de kessú Bangladeshi local manúic ókkolore yó mumkin perecanir mukabela gora foredde hítarare modot gorí zaibolla buli IOM or zimmadar de IMRF or zimmadar loiyóna aziya mocuwara goijjé de íbar modde 2026 or modde Rohingya refugee lla lagedde héndilla modot de sáñt de Rohingyar fúañti yíana IOM or dayor zimmadar torfóttun bol diyóna zaibo buli hoi aziya elan goijjé de híyanor fúañtena Rohingya ókkol lamba thaim foijjonto Bangladecor camp or bútore nela gola loi, elóm loi, hána fina loi, budget loi, ration loi beci duk fadde. E Rohingyar fúañti IOM or torfóttun hámica sáñt diyóna Rohingyar muckilotor mamelare hól goríbolla buli Bangladecor fúañti modot goríbo buli yó hoiye. Yián óiye de IOM report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modde ehónor thaimor modde Maungdaw elakar hálot hóraf ói aiyédde mamela loiyóna Arakanor bútore Mog hátiyar de zire daittor hóttun Maungdawr modde noiya curfew zari goijjé de íbar modde háñdinna 8 baze lóti cúru gorí beinnar thaim 5 baze foijjonto manúic ókkolore nela gola no goríbolla buli dorhás goijjé de yíanor fúañtena. Thaim inor bútore lot fadde óile manúic ókkol nela gola gorédde óile ítarare kanunor torof sáza di zaibo buli hoi Mog hátiyar de zire daittor hóttun Maungdawr elakar modde elan goijjé de híyanor fúañtena. Guzori giyé de goto haliyar modde yó dazonor uore foijjonto Rohingya ókkol Mog hátiyar de zire daittor hóttun dóri loi giyé de héçe bútottun kessú manúic eri dileyó ar kessú héndilla ARSA loi taallukot asé buli hoi bon gorí loi giyé de híyanor fúañtena. Héçe bútore beca beci gorif manúic ókkol, daily ham goré héndilla manúic ókkol beca beci bon gorí loi giyé de héndilla hálotot asé de híyanor fúañtena. Ehónor thaimor modde Maungdawr elakar modde kessú zaga ókkolor modde curfew zari goijjé de híbar modde Rohingya ókkolottun nela gola loi beci sinta de perecanir mukabela gora foredde híyanor fúañtena. Curfew kiyólla zari goijjé yían zana no zaileyó kessú manúic ókkole héndilla ARSA lorasora de bolbola bariyé de hálot loiyóna curfew zari goijjé buli yó hoiye. Yián óiye de Myanmar report. Facebook Meta company CEO founder zimmadar Mister Mark or torfóttun noiya uggwá kanun zari goijjé mumkin hom thaimor bútore estemal goríbo de híbar modde fura duniyar modde beca beci Facebook, WhatsApp, Instagram ókkol estemal gorédde héndilla manúic ókkololla beci muckilor hálotor modde mukabela gorí za foribó. Guzori giyé de bosór lóti cúru gorí Facebook, Instagram, héndilla WhatsApp hínore mana ze honókiye estemal gorí faitó ze honókiye kúli faittó. Aibó de thaim íbar modé Facebook, Instagram, WhatsApp hoó de ínore ze honókiye kúli nofaribó ar ze honókiye mana estemal gorí nofaribó buli hoi Facebook kompanir torfóttun uggúa kanun fas goijjé de híyanor fúañtena ze honókiyattu héndilla Facebook, Instagram, WhatsApp estemal gorá foredde óile thiañ diyóna macór modé US dólar 3 thiañ de 4 thiañr uore foijjonto mace mace thiañ diyóna kúla foribó. Thiañ nodedde óile ar íba honó hálotor modé Facebook, WhatsApp, Instagram hín kúlit nofaribó buliyó Facebook kompanir torfóttun elan goijjé. Muúmikká onoráttun Facebook, Instagram, WhatsApp estemal gorá foredde óile thiañ diyóna estemal gorá foribó, ar noóile onorá kúlit nofaribó de héndilla ekkán mesej zari goijjé. Ehónor thaimor modé muúmikká fri bábe estemal goijjé de íba ze honókiye ar estemal gorí nofaribó de héndilla ekkán toiyari loiyé de híyan zana giyé. Becá beci manúic ókkol fura duniyar modé Facebook de, Instagram de, WhatsApp loi fori asé de ítarar hálot beci hóraf ói zaibói de híyan dahá giyé. Yián óilde Facebook report. Thailandor fulicor hátor modé bon accíl de héndilla Bormar decóitta 17 uore foijjonto aziya Thailandor hókumotor fulicor torfóttun Kótong hoó de zaga híyanor modé wafes duñrai diyé de héçe bútore kessú Rohingya ókkol asé de híyan zana giyé. Rohingya ín Bormar decóitta boni ziyólor modé bordac gorí nofarí taráre Bormar decóitta boni taráttun Bormar modé wafes zagói foijjé de héndilla asé de híyanor fúañtena Thailandor modé dóra hádde héçe bútore Rohingya de Bormar decóitta ókkol fúañti tákileyó Bormar decóitta hoilé wafes durai di félai, Rohingya hoilé ziyólor modé bon gorí raké de hálot tina. Kessú Rohingya ókkol héçe dalalor cíkar óiye na héndilla dóra háilde manúic ókkol Bormar modé aziya foóñsai diyé de híyan zana giyé. Héçe yó kessú Rohingya ókkol dalal ókkol dóri aná bon gorí rakí besa kina goré de híyanor fúañtena Thailandor ziyólor bútore lamba thaim foijjonto ziyól hári aná héndilla kessú Bormar decóitta ókkol dec de gór bari de passport document asé de ítara nizor decót górot zaigói farileyó Rohingya ókkolottún Bormar decóitta boni mojbur ói ziyólottún neelileyó tará ehón dalalor cíkar ókkol becá beci ódde héndilla Thailandor border Kótong hoó de elakar modé beci asé de híyan zana giyé de híyanor uore perecanir sáte report goijjé. Thailandot asé de Rohingya ókkol beci sintat de perecanir modé asé buliyó hoiyé. Yián óilde Thailand report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor lá entezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onorá beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.